bilang malah sultan tu kini rupanya na sultan asril kini cuy iko ladek mande berisuk malah mande kok nyampang jadi pai bawa ambo sekali lai ambo jadi burung pulo burung beo pandai bakato cuy itu bana kato inyo mendanga kato dari sultan galak sekali mandeki ini ala siang candonya rila nyato bana mande tu kini bungo la sudah pulo leo bue sesudah mande dari tepian sudah sembayang karena monyonya dapati di mande tadi beola tampak siku kini di beo rancak malah bulunya rancak yo kato-katonyo mantik yo cuy itu bana malah nyokini kok dan bilang malah sama so itu dan bilang beo nangadang nyobao di mandekan doang nyobao satangkai bungo beo indo di tangkai bungo mandi bayar lesanang saja bajalan desa nang sajo indah dunola dirantang lamu indah dan bilang lamu lai sadang tuang takadiala nanda netong sama so itu maalun melana sultan kini letipo di rumah malah waktu itu di rumah jago sangat rami dah bakato si buyong tadi nan jadi beo masuk itu onde mande dangakan bana cua bana rancaknya nangga itu sarami korang menjago ba itu bana kecek sultan tapana orang jago banyak ini ceko di dekan duang ko adik tak namu mande tinggal beoko tinggalkan siko penjago kami siang malam cuy itu bana katonya kini menjawab si mande kandung onde nak kandung orang jago kandak si buyong indak kamande larang tapi bakandak patuit nang kabuli tumpak diadik kandung sultan sari baru wasobok jo beonyo sadang sayang adik kandung sultan pamena ninyo nambo bau bola gadang barisu anak kandung ambo keniyo adik konten sultan boleh jo inyo bagai disiko jo beo ambil di sultan aja lainyo jadi malah militer ba itu bana katonya kini ajanyo jadi sararadu ala kasanang dinak kandung lasanang hati masa itu barangki si mande kandung tarui ke rumah rang nagadi langsung lainyo kate rumah satu tibo dia te rumah galak tawa beo tadi mencari putih bungo setangkai onde kandung dangakan bana patuik cuiko bana jago saradadu patuik cuitu bana rapi nyoyo laranca urang nanyo jago patuiknya banyak malaman jago cuiko bana ranca rangadiko larang nasutan katanyanya sari da putih kajodonya cuitu katanya kini mandanga kato cuitu dan netong si upi tadi yo lasanang rati mandangan tando sanang hati mandanga dan etong bana jale-jale tumpak kapado melarang mudotu maalun sinan nangadi onde
kanduang dangakan bana kotak rape adik jo ambo kotak buli adik tinggal siko beo paralu tinggal juo baranti mande membuat bungo biya beo paube ati narusu bakato di sinen malabeo tadi onde kakak nanyolong adang patui rami bana sararadu rancak talabi kakak kini itu bana katonyo sultan dan sadang jadi beo di sinar ranyam paratian mabuk terjadi orang badi danyo kaja malabeo di siupi nyo sako jo tangan kida malompek kabau kanan nyo ambil jo tangan suuk malompek kabau kida satu malompek nyo kabau nyo sako dua bala tangan malompek kate kapalo cuy itu bana malakini satu malompek di kapalo di sako dua bala tangan maalun wakatu itu malang katibo di nangadi tangan tibo buruang latabang nyomutai pulo malah di buruang tu iyo kapalo si upiek tu indak tanggung berang nangadi indak tanggung berang si upiek buruang tabang rambut lapanu coy itu bana malah nyokini marabo si upiek putih bungo satangke nyocari kayu kanyo bunuh nyokaja malah ka anjon tinggi nyo langsung kabilik dalam urang nyopai ka kulambu romin ba itu bana masuk itu dalam kulambu tujuh lampi dalam paye subang-subang dalam tambunan sarok bungo badak badoro katumpuan siang di kipe angin lawi malam di kipe angin gunung ba itu bana si upiek tu danyo kaja bana di nangadi malompe inyo keluar nyo langsung ke kamar mandi satu tibo di kamar mandi agak sajo si beo tadi letingga bayang-bayang nyo di dalam di kamar mandi di dalam semua naracat satu letingga bayang-bayang si upiek tibo menurut nyo dicalik ke dalam semua marapung burung di dalam menangi nangadi memandangi bayu utang landek kandung olah badan la bode mai bayi utang badan ambola mati beon de kandung la jatuh ke dalam sumur ba itu bana malanyo kini mati jo ala ka diganti co itu bana katonyo kini ditanti boleh ditanti diindang badadak ju kok diganti beo boleh diganti tapi tak kasar roman jo nalang amola de kandung sedang mengambil beo di dalam sumur lagalak beo di tangan mande babalik sekali nyo si upiek tadi onde takicu ambo di beo mande tinggan mande beo di siko itu bana kato si upiek menjawab sinen mande kandung onak kandung dangakan bana kola gadang si buyong isu beo ambil ladina kandung itu bana kato baliu indak lo ali jawab sampai sudah hari patang mande babalik tibo di rumah tampe tinggal di
so itu tumpak kepado badaninya. Alasan ngatinya kini ruponya dek beo tadi letibo di rumah jondekan ruang. Tiba di rumahnya lah menjadi Sultan Asril. Nanda netong na sultan tadi abiari babilang hari lah sapakan puluh sudah itu bakato sultan kande kandung barisuk mandi bobanakan barisuk mandi bobanakan buek lah bungo le mandi tigo tangke tapi kaban kabake inyo nanggadi tu katoken kabake putih bungo satangke. Kola cukui umwenyo anam bale citu katokan bake inyo jatuhkan bungo kabawa tu makaban bake inyo. Suimpunkan anak sultan-sultan dipanggil anak rajo-rajo barang siapa besok dinggo ibungo nan itu katunangan ngadi ondekan ruang dan itu ketunangan gadi ruponya nambungo nanti gotang ke itulah nyopasati di Sultan Asril lindak kanamunya kabarasa cuy itu bana masuk itu sudah bungo jamande bau sajo lah ambo dindekan duang kok tibo dake saradadu ba itu bana kato Sultan Asril koknya suruh tinggal ambo di sini untuk kubalo kudo patah pinggang biarlah ambo paijoi. Kato sampai mandela sanang-sanang hati bukan kapalang hari siang tu dicalik Sultan Asril kok badan lah buruk bana kok baju lah nak buruk-buruk barunya bau dindek kandungnya iriangkan mande bajalan satu tibo malah didake saradadu jago. O mande danga di mande tinggan pajak kosiko untuk kubalo kudo patah api. Itu bana malanya kini kato sampai lanyo tinggal di dekan duang mande langsung ke rumah putih bungo setangkai di bana malanya kini dan etong bana jale-jale tumpak kapadora nanggadi lanyo serakan bungo di mande kabake inyo nanggadi tu nyetarimo malah bungo nan satangke dan etong bana jale-jale tumpak kapado badaninya onak kandung melarang nanggadi tarimo la bungo tigo tangke tapi nam bungo tigo tangke rimpunkan anak sultan-sultan panggillah anak rajo-rajo dari jauh suri dikirim nanampi melakaban saja
mala kabake inyo baso nanggadi rami galanggang kumaka manjatuan bungo tumako jatuh bungo kabawa barang sianan dinggo ibungo itu katunangan rang nanggang adina itu katunangan gadi we itu bana malanya kini dan bilang sama so itu tumpak kapado badaninya maalun melanang gadi tadi ruponya sama so itu tumpak kapado orang nangadi lesanang rasonyo hati bumoti madepai gaji di bau di madekan madepai la babalik pulang lah mulai masuk itu indah dan bilang lah mulai itu pak di mandela kandung tadi ala tiba di rumah di bonde mai nanda bilang nan sultan tadi latibo kue jojangkonya dek lalamu mulainya di sinan kubalo kudo patah pinggang lah dapet lo sore mulainya kini dapet undangan nambah kudo kurang meramin sigalanggang kamanjatuan bungo dari ate anjung nambah namo putih bungo satangke barang siana dinggo ibungo nan itu katunangan inya agak lainnya malah sultan asril lanyo abe-abekan kudo patah pinggang lah distel mula kakang palano nyo diaben tali dari kanan bakato orang mencalik sultan pajak pasir pajak lagi lo orang nang kudo rancak-rancak leinda orang aben apalagi kudo patah pinggang bajalan main cuy-cuy kabalari le talo de inyo bajalan sajo le paya cuitu bana katonyo kini iyo pasi pajako kini cuitu katorang namali nandene tong mala sultan asril kini maalun sultan sakutiko inyo bakudo patah pinggang lambe di damu maso itu nyo raca kudo patah pinggang nyo tagang iles kadunyo iku taga kapalo taga sapantun sare diantaan Uniganto memang babayo yuo dan etong kudo patah pinggang latibo mola digalanggang urang bakudo ranca-ranca urang bakudo balang kendi urang bakudo de ranca bana awak bakudo patah pinggang pakaian kan sagalo buru kok baju lah batumbuk-tumbuk sarawa ba itu pulo itu nan sultan asil supaya berang banyak ruponya di wakatu kabatan dia nyepili di gadi anak rajo nyepili bana anak sultan nyepili nang katuju di hatinya bana narancak bana dalam sebanyak itu kok kudonya nampal yang rancak kok potongan nampal yang elok kok kayu inyo nampal yang kayu itu nyepili malah dinanggadinya jatuhkan bungo kabawa satu tak jatuh bungo kabawa malati Maryam nomor satu rare bungo kabawa inggo di sultan asril tangadi inggo bana di sultan asril tadi maalun sajo malah sultan kini inyo tapanci dari jauh bule inyo nandi kajabungo ba itu bana sultan asril maalun sadang malah dinggo ibungo inyo nan sadang jauh bana basusah payah du balang sakutiko baru bakatoran anggadi semanjak dari ate anjung siadu balang nama dapet bungo bojatuan satunya katon caro itu kalua sekali sultan asril yikon malah nama dapet bungo le tampak malah dinanggadi nambah kudo patah pinggang itu orangnya nama dapet inggo bana di kapalonyo bakato sinan melarang nanggadi kok itu nama
manapik bungo ko itu ketunangan ambo rancak mati bakalang tanah tuan. Co itu bana katonya kini mandanga kato caro itu tuba ale kini malas sama so kini ala kok jale malah di tuan putih. Ba kini nangka rancaknya kan tadi sudah dijatuhkan hukum barang sianan diinggo ibungo yaitu ketunangan tuan putih. Itu bana katonya kini kato sampai sama so itu kini diulang malah sekali lagi. Ko inyo yuo beko pajatu dinggo ibungo nasa tangkai ko iyo malang badan diri ambo la itu bana nasib jo ambo kabajodo itu bana katorang nanggadi tapi dak ngakan bana di do balang pajatu isikan ke rumah jago jendi padia jo tagak di lapang itu bana katonyo kini kunci di dalam rumah jago la dielo tangan pajatu la dielo nasutan aslinya langsung ke dalam rumah jago dikunci bana rumah jago tak lalu angin dipandangin sudah hangitnya di dalamnya galak sultan di dalam rumah jago. Itu bana malanya kini satu malatui pulau si Mariam la jatuh lo bungo kabawa babega bungo di awang-awang mencari tampik jalan kalalu mencari nasutan asril lailang bungo dipandangi tak ada lai dicalik bungo dinarami tak ada tampak dole dipandangi dipareso ke dalam rumah jago dapet pangan ala dik kandung oh di sultan latadi itu bana malahnya kini tumpak di putih malah bungo setangkai mencalik bungo lain gok di sultan tadi juo lailang aka menjawabnya tapi pangana di nangadi kok iyo itu ketunangan ambo diadu dulu pacuanku Makanya nanggadi namu pacuan kudo katonyo diadu jo kudo nang kancang lari inyo pa jako ba kudo pa tapinggang nak katalok dinyo balari kancang kakala jo badan inyo indak jo kajadi batu nangan doi. Bana malahnya kini dan etong bana jale-jale tumpak di sultan asril tadi lanyo pasang lo kakang palano kudo iyo ken kudo patah pinggang lanyo abekan di sultan tadi kurang manapik palanonyo na sultan lah manapik pulo tapi kudo orang bajalan elok kudo inyo main cuy bajalan tak namu sanang jengka balari bajalan bantu nyopaya cuy itu dipandang orang lagalak memandang bigala orang nama nonton diadu jo kudo anak rajo sinan ba itu bana malahnya kini nan juaro di galanggang tu itu kudo nampal yang tanamo banamo kudo samburani itu bana malahnya kini ado nambah kudo kalau pa ambun duo jo kudo samurani itu
itu tasabui nan di sinan bagandiang jo kudo patah pinggang di tangan patah pinggang samurani sabala kanan dikida kalau pak ambun ba itu bana maso itu indak tanggung kita bilangkan samo malatui badia nyoranga mandu kata samurani dak tanggung kancangnya malah kalau pak ambun niku tagak kapalo tagak sapantun sare diantaan anak jokinya sanang hati maalun nang kalau pak ambun dak tanggung kancang larinya nama alun ne samurani ala saparo kaduonyo pajalanan tumpak di kudo patah pinggang jauh tinggalnya di belakang dan bilang malah na sultan asri nyokatokan ke kudo patah pinggang dek kandung na patah pinggang baru pinggang baru na patah perhatian kan balon patah mangalo sampai yang kalah di sabuangan nyolacui kudo patah pinggang mandu kata lang kini patah pinggang kok tibo kapan paralunya tibo di sinen kok lajale kakak manang kok kamati mati lawaang lari lambo malapenya itu bana malanya kini nyerantun lesa jadinya mandu kata malah lari kudo indak tanggung kancang larinya dua kalinya kamanongka cupik ketigonya lompat indak tanggung kancang larinya sekilek mansai lari kudo dak uluinyo sakapalo latingga kalau pak ambun orang tamaan mengladik kandung olah sakampuangnya ladik manangi nanggadi ladi memandangiku silako bana kudo patah pinggangnya pai manang sajonyo kamari tibo di batinyo nyola mati tinggal kudo na rancak-rancak cilako bana patah pinggang de ula kudo patah pinggang la orang sansei de tunangan awak manangi gadi samo sorang kamanangi ibu aye mato di badare nambah mani putih talinya nambah inten putih pangarang jatuh cie jatuh duo aye mato nangadi tadi pado den kawin jo jatuh rancak mati bakalang tangan indak malu disamoga Sultan dinarami kudo la mati maso itu
siupiak lacame masa itu dan bilang Sultan Asri tadi di Bali 57 buah kabali maunya katapi